¿Sabías que hoy es el Día Nacional de la Horchata? Esta deliciosa bebida mexicana es perfecta para refrescarte en cualquier momento. Te voy a enseñar cómo prepararla de forma súper fácil en casa. Todo comienza con arroz remojado durante toda la noche. Este pequeño paso es clave para conseguir esa textura cremosa que tanto amamos. A la mañana siguiente, directo a la licuadora con un poco de canela, vainilla y un toque de azúcar al gusto. Y aquí viene la magia. Licúa todo hasta que quede bien suave y cremoso. Cuela la mezcla para eliminar cualquier granito y conseguir esa textura perfecta que caracteriza a una buena horchata. Ahora, mi parte favorita, sírvela en un vaso con bastante hielo, espolvorea un poquito de canela por encima y ¡listo! Tienes una horchata casera que te transportará directo a las calles de México. ¡Salud!